tara n lang ai wa gaw tinang a n hkru ai hta kadawng mat nga ai. Dinghpring ai wa chyawm gaw, si wa yang pyi, shingbyi shara mu nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 14 kaji 32 hta tsun da ai re. Madu na mungga hpe ngai hte rau sha ngut Karai Kasang n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa hta tutnawng e grin nga u ga. Dai hpaw anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, tara n lang ai wa hte dinghpring ai wa ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta myit yu na matu gaw, tara n lang ai ngu ai gaw kadai hpe tsun ai, kaning re ai hpe tsun ai? Dinghpring ai ngu ai gaw kaning re ai hpe tsun ai? Anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga. Dai gaw mungga hta tsun ai gaw, tara n lang ai wa gaw tinang a n hkru ai hta kadawng mat nga ai. Karai Kasang a man hta shinggyim masha hpe yu dat ai shaloi, masha lahkawng sha, tara n lang ai masha hte dinghpring ai masha ngu lahkawng nga ai. Yang gaw, Karai Kasang a man hta tara n lang ai masha gaw kaning re hpe tsun ai? Hkristan ni mung tara n lang ai Hkristan ni law law nga ai. Yang gaw, tara n lang ai ngu hpa hpe tsun ai? Karai Kasang a mungga hpe n gawn n sawn di ai, Karai Kasang a mungga hpe e manu n shadan ai, Karai Kasang hpe n tsawra ai, tinang kam ai hku asak hkrung ai hpe tsun ai re. Nambat lahkawng hku na gaw, tara n lang ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe n chye ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na n hkap la, n kam n sham ai, tara maigan ni hpe mung tsun ai. Yang gaw, tara maigan ni hpe sha tsun ai n re, mi sha tsun sai, Hkristan rai nga ninglen, Karai Kasang a mungga hpe n gawn n sawn di, Karai Kasang a mungga hpe e awu asin galaw ai ndai ni mung, Karai Kasang a man hta tara n lang ai wa sha re. Yang dinghpring ai wa gaw kaning re hpe tsun ai? Dinghpring ai wa ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham let, galai shai ai shani kaw na Karai Kasang myit ra ai mungga hta asak hkrung let, hkawm sa ai wa hpe dinghpring ai, ngu na tsun. N-ga mi hku na tsun nga yang, Karai Kasang a ga hpe galoi mung madat mara ai wa hpe tsun ai. Masha gaw n hkup n tsup ai, ra rawng ai re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte yawng hkra dai hpe Karai Kasang gaw jahkum tsup sai, anhte a ra rawng ai lam mahkra hpe yawng jahkum tsup ya ngut sai re. Ndai hpe kamsham nna dai mungga hta hkawm sa ai rai yang, dai wa gaw Karai Kasang a man hta dinghpring ai wa rai nga ai. Dai gaw tara n lang ai ni gaw tinang a n hkru ai hta kadawng mat nga ai. Dai majaw tara n lang ai ni, Karai Kasang hpe n tsawra ai ni, Karai Kasang a mungga hpe manu n shadan ai, mungga hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai ni gaw, tinang kam ai hku asak hkrung ai, tinang myit ra ai hku galaw ai. Karai Kasang hpe madung n tawn ai, tinang a myit pyaw na lam hpe madung tawn ai, tinang nga pyaw na hpe madung tawn ai. Gumhpraw lu na rai yang, hpa mi galaw ra yang galaw ra, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam, hpa mi galaw yang galaw, gumhpraw lu yang rai sai, ngu ai myit ai ni nga, ndai ni gaw Karai Kasang a man hta tara n lang ai magam bungli hpe galaw taw sha. Dai majaw Hkristan ni hta mung ning re ni law law nga ai. Karai Kasang hpe ahkyak n da ai, mungga hpe ahkyak n da ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte ahkyak da ra na gaw Karai Kasang re, anhte manu shadan ra na Karai Kasang re, anhte galoi mung madat mara ra na gaw mungga Karai Kasang rai nga ai. Dai gaw ndai mungga hpe n hkan ai, mungga hta n hkawm ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re ai ni yawng hkra hte gaw tara n lang ai ni rai nga ai, n hkru ai lam hta hkawm ai ni. Dai n hkru ai lam hta hkawm ai ni gaw, dai tinang a n hkru ai hta kadawng mat nga ai. Shanhte na asak hkrun lam myit mada shara hpa n nga. Shanhte na asak hkrun lam ni gaw yawn hpa kaba re ai. Shinggyim ningmu hta grai hkrak ai zawn rai na re, rai timung, htawm hpang de ngu ai wenyi asak hkrun lam hta shanhte na matu yawn hpa kaba rai nga ai. Karai Kasang a mungga hta tsun ai, Karai Kasang shaprat hkrum ai wa gaw yubak hpe tsep kawp n galaw ai. Dai majaw dai ni, Hkristan tai nga ninglen, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu tsun nga ninglen, yubak naw galaw taw ai, n hkru n kaja ai lam hta hkawm taw ai, Karai Kasang a mungga hpe manu n shadan ai, n madat n mara ai sha nga taw ai nga jang, n hkru ai wa sha. Dai wa na asak hkrun lam gaw, dai n hkru ai hta kadawng mat nga ai. Shi na matu hpa myit mada lam n nga ai. Dai majaw, shi na matu gaw sum kaba sha re, yawn hpa sha re ai. Karai Kasang hpe teng sha tsawra yang, ngai galoi mung tsun ai, Karai Kasang a ga hpe madat na re. Dai majaw, dinghpring ai wa chyawm gaw, si wa yang pyi shingbyi shara mu nga ai. Ndai ahkyak, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw mungkan ga kaw jahtum na n re. Si ai kaw sha anhte n htum ai, si ngut jang, anhte na matu hkrun lam lahkawng nga ai. Htani htana sumsing hte htani htana ngarai ngu ai hkrun lam lahkawng nga ai. Dai majaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam gaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham let, mungga hpe madat mara hkungga la la tsawra nna, galai shai ai shani kaw na Karai Kasang a myit ra ai hta madung da let asak hkrung ai wa, dinghpring ai wa gaw, shi si wa ting pyi shi na matu shingbyi shara mu nga ai. Dinghpring ai wa na asak hkrun lam gaw galoi mung sum ai ngu n nga, yawn hpa hte n kayau ai. Shi na matu gaw yawn hpa hkrum ai zawn rai timung, shi na matu shingbyi shara nga ai. Dai majaw, dai ni anhte n hkup n tsup ai, anhte ra rawng ai, Karai Kasang a man hta anhte asak hkrun lam ni matsat shabat re. Rai timung, anhte zawn re matsat shabat re ai hpe, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sai hte yawng mahkra kashin kau ya ngut sai re ai. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a majaw nang ngai anhte dinghpring lu ai ni, na atsam hte n re ai, Yesu a majaw sha nang ngai anhte dinghpring ai kaw du lu ai re. Dai gaw, ndai dinghpring ai ngu hpe masha masat ai n re, Karai Kasang masat ai. Kadai a marang hta ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu a marang hta re. Dai majaw, nang ngai na asak hkrun lam wa, kaja wa Karai Kasang masat ai hkrum sai kun? Karai Kasang nang hpe masat nga ai kun? Dai ni anhte gaw kalang rang tinang hkum tinang she grai rai sai ngu na shadu, rai timung, Karai Kasang n masat ai ni law law nga ai. Dai majaw, kaja wa dinghpring ai wa hpe gaw Karai Kasang masat ai re. Kaja wa galai shai nna, Pawlu sakse hkam ai zawn, ya ngai hkrung ai gaw, ngai hkrung ai n re ai, nye kata hta Yesu Hkristu hkrung nga ai re ngu hpe chye na nna, dai Madu hpe galoi mung hkrung shangun ai, dai Madu hpe galoi mung shara jaw ai wa na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang masat ai dinghpring ai wa rai nga ai. Dai majaw, asak hkrun lam hta e anhte myit yu na matu, ngai gaw Karai Kasang a man hta dinghpring ai wa rai nga ai kun? Karai Kasang a man hta ngai wa matsat shabat awu asin, agang chyanang re ai wa rai nga a kun? N hkru ai lam kaw hkawm taw ai wa rai nga ai kun? Anhte galoi mung, anhte na asak hkrun lam hpe jen jep yu na matu re. Nang ngai hpe Karai Kasang galoi mung tsawra ai, shi anhte hpe galoi mung tsawra ai re ai majaw, shi dinghpring ai zawn anhte hpe mung dinghpring shangun mayu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe nang ngai a matu jaw ai re. Dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe lu la sai nga nga ning rai, Karai Kasang a man hta ngai dinghpring sai i? Karai Kasang ngai hpe kaja wa gaw masat nga ai i? Mi sha tsun sai, kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai nga jang, nang galai shai ai shani kaw na, shi a chyeju tara hpe nang atsawm sha chye na mat ai shani kaw na, nang na asak hkrun lam hta laklai ai galai shai lam byin wa na ra ai. Karai Kasang a mungga hpe nang tsawra wa na ra ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta gaw dai hku n re. Karai Kasang a mungga hpe anhte hkam la lu timung, dai ni anhte n tsawra ai ni law law nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw amyu gaw hpa ta ngu shaloi, dinghpring ai wa na matu gaw shingbyi shara nga ai, si wa yang pyi shi na matu shingbyi shara nga ai. Tara n lang ai wa na matu chyawm e gaw, shi na asak hkrun lam gaw kadawng mat nga ai, myit mada shara n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ni mung tara n lang ai hku na sha anhte asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni myit mada shara n nga ai, yawn hpa sha hkrum na re. Dai majaw, na mung Shakawn Kungdawn 73 kaji 26 hta gaw, nye a hkum shan hte myit masin mat wa timung, Karai Kasang gaw nye a myit lunghkrung hte prat dingsa na sali wunli rai nga ai. Dai majaw, dinghpring ai wa na asak hkrun lam gaw hpa rai ta nga shaloi, nye a hkum shan hte myit masin mat wa timung, si ai hpe tsun ai. Shi a hkum shan hte da myit masin dai mat mat wa timung, Karai Kasang gaw nye a lunghkrung hte prat dingsa na sali wunli re ai. Dai majaw dinghpring ai wa na matu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw prat dingsa na sali wunli re. Nang kaja wa Karai Kasang a man hta dinghpring ai, asak hkrun lam hta nang hkawm sa ai Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, nang na asak hkrun lam gaw, galoi mung yawn hpa de n kayau ai, prat dingsa na sali wunli ngu ai, dai Karai Kasang a chyeju ni na a matu rai nga ai. Dai majaw, dinghpring ai wa na asak hkrun lam gaw hpa sa n ra, prat dingsa hta e, shi a chyeju, shi a sali wunli gaw kadai da ngu shaloi Karai Kasang rai nga ai. Rai timung, tara nlang ai wa na matu chyawm e gaw n re ai. Tara nlang ai wa na asak hkrun lam gaw, galoi mung yawn hpa hte kayau ai. Awng dang ai zawn rai timung, dai kata gaw yawn hpa lawm ai. Bungli galaw ai, awng dang ai zawn rai timung, dai hta e kadawng mat ai, daw mat ai, hkrat sum mat ai ngu ai galoi ma lawm ai. Dai majaw nang lu ai lam yawng mahkra gaw, na a matu chyeju byin na matu, nang nan ngai nan Karai Kasang a man hta dinghpring ai wa rai ra ai. Roma laika daw kaba 5 kaji 9 hta gaw, dai rai nna, shi a asai hta ya dinghpring lu saga ai majaw, anhte shi a gawp e Karai Kasang a pawt sindawng ai kaw nna hkye hkrang la ai grau nna hkrum na ga ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam lai wa sai ahkying aten, Karai Kasang hpe n chye, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na n hkap la, n kamsham ai aten, Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe anhte hkrum gring ai ni re. Rai timung na, dai Madu Yesu Hkristu a chyeju a majaw, dai ni anhte gaw hkye hkrang la ai hpe grau nna hkam lu ni? Dai Yesu a chyeju a majaw, anhte hkye hkrang la ai lam hpe grau nna hkam la lu ga. Dai gaw, dai ni ndai ahkying aten hta mung, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang hpe manu n shadan ai, mungga hpe ning shawng n tawn ai sha, tinang myit ra ai hpe hkrai ning shawng tawn nna, asak hkrung ai tara nlang ai wa sha, nang ngai tai taw nga jang gaw, nang na asak hkrun lam gaw ndai hta grau nna hkrat sum mat na ra. Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe nang matut na hkrum sha na ra. Dai ni Hkristan rai timung, Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe hkrum sha na ra. Hpa majaw, nang na asak hkrun lam tara nlang ai kaw sha nga taw ai rai yang, nawku jawng gade mi sa yang sa u ga, alu gade mi bang yang bang u ga, nang na asak hkrun lam nan Karai Kasang a man hta tara nlang ai asak hkrun lam hta hkawm sa taw ai rai yang, nang gaw Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe sha hkrum na ra ai, hkye hkrang la ai ngu shaman chyeju nang n lu sai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta hkye hkrang la ai ngu ai shaman chyeju anhte na asak hkrun lam hta hpring zup wa na matu gaw, nang gaw dai Madu Yesu Hkristu a chyeju san san de dinghpring ai wa rai na matu ahkyak ai. Dai dinghpring ai wa na asak hkrun lam gaw, htani htana e shi na sali wunli gaw Karai Kasang re ai. Dai majaw, dai dinghpring ai wa na asak hkrun lam gaw da, Karai Kasang a pawt sindawng ai hta na hkye hkrang la ai chyeju hpe grau nna lu la ai. Hpa majaw, Yesu a majaw, dai sai a majaw re, anhte dinghpring na n re, Yesu a majaw anhte dinghpring lu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, gara kaw du gara kaw nga rai timung, ahkying aten shagu hta, Karai Kasang a myit ra ai hku na asak hkrung let, mungga hta tsap nna, tara nlang ai wa n tai ai sha, dinghpring ai wa, Karai Kasang hpe tsawra ai wa, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai wa she anhte tai ga ngu na, mungga hte kadun n-gun jaw ai, mungga hkam la na, na lu sa yawng ga hte hpe, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut na, dam lata ai hku na chye na shangun u ga.